Бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр сэргэх кэпсэтии түһүлгэтэ тэнийэр. Спорт салаатыгар салайыы, тэрийии уонна үйэтитии хайысхатыгар сүҥкэн кылааттаах бары хайысхаҕа баай билиилээх Михаил Егорович Друзьянов ыалдьыттыыр. Спорт түмэлин дириэктэрэ, кыраайы үөрэтээччи уонна репрессияламмыттар республикатааҕы хамыйатын чилиэнэ. Үтүө күн. Үтүө күннэ. Михаил Егорович, оттон бу алтынньы ый бүтүүтүгэр, отутус күнүгэр биһи дойду үрдүнэн бу политическай репрессияҕа түбэспит, онно то сиэртибэ буолбут, суох буолбут дьон дьону өйдөөн-санаан ааһар күн бэлиэтэнэр. Онон бу салааҕа эн үгүс үлэлээх, үөрэппит, билиилээх киһи буоларын быһыытынан биһиги эксперт курдук ыҥырдыбыт. Онно та кэпсэтиибитин саҕалыахха, бу дьон дьылҕатын үөрэтиинэн эн хаһан үлэлэһэн саҕалаабыккыный? 2012 сыллаахха мин ити Парижскай дьиэтигэр үлэлии сылдьаммын правительство председатель үлэлээбит дьоннор портреттары ыйанан турар. Ол портреттарга төрдүс киһинэн Иван Николаевич Винокуров диэн мин дэриэбинэм киһитэ, нуучча киһитэ онно эмиэ баар. Ону дьоннуттан ыйытабын бу Винокуров диэни төһө билээт диэн. Ону дьэ арыйдатахха билэр киһи олох буох этэ. Онтон эмиэ эрдэттэн истэр этим бу биһи дэриэбинэттэн биир улахан үлэһит киһи баар дии. Уонна улаханнык ким да кэпсээбэт этэ буоллаа дии. Ол онтон сылтаан бу Винокуров Иван Николаевич диэн кими тоҕо репрессия диэҥҥэ түбэһэн ааты уһуола ааттама буолбута диэн таһылтааммын дьэ бу репрессия диэн тугуй диэни Егор Афанасьевич Борисов заданиетынан хаһыспытым. Онно ол хасыһан бараммын бу кырдьык даҕаны алдьархайдаах кэмнэр кэлэн ааспыттар эбит диэн. Балльардаах дьыала хайдах аҕаламмыта диэҥҥэ уол дьэ бу саҥа тэриллибит советскай былаас тула өттүгэр өстөөхтөр бааллар, олор бу советскай былааһы иһэ атыылар, оны куорхалыыллар диэн тиэмэнэн чистка диэн ыытыллыбыт хаста даҕаны. Ол кэнниттэн аны бу биһэннэрэ иккис томутун Павел Васильевич бэйэтэ эмиэ өйдөөх туһун өйдөөх санаалаах киһи. Бу саха сири хүндэ улахан туох территориялаах, хүндэ элбэх баайдаах, онон биһи автономия буолуохтаахпыт, биһи туһунан союзнай республика буоламмыт бу советскай правительствоны кытта договорынан үлэлиэхтээхпит диэн өйдөөх санаалаан эмиэ улахан өрө туруу буолар. Ол гынан сэрии буолбатаҕа, бэйэлэрэ кэпсэтэннэр бэриммиттэрэ. Ол 107 сүүрбэ сыллаах өрө турууга наһаа элбэх эми саха эдэр ыччаттара үөрэхтээх дьоммут осенна кыргыллыбыттар диэххэ сөп. Вот. Түөрт киһини таһааран ыппыттара. Москваттан комиссия кэлбитэ. Онтон сорохторун Соловкига ыыппыттара. Ол Соловкига даже Андрей Иванович Сопрунов эмиэ түбэһэн хаалбыта. Олох да туох да кыттыга суох. Онтон аны улахан чыыска буолбутугар аны ол биһитини быһа куруук өрө тураллар этэ диэннэр биһи дьоммутун дьэ ол 67-9 сыллаахха халайааччыларбытын эккирэтэннэр улахан чыыска ыытаннар уонна үксүлэрин оттон кырбаанна билиннэрэллэ кыдьыктааны биһи сахалар туһунан тэрилтэтэннэммит Японияҕа ыныгыты сибээстэһиэхпитин баҕарабыт дэттэрэннэр ити Амуһаап, Бараахап, бу Ойнускай чэ итинтэн алҕааннар ити ами улахан чыыска барбыта. А так Хевиска Хүйска ити чыыска былаас бадьыһытыгар үстэ буолбута. Сталинтан бэйэтэ эппитэ, онтук бу былааһа турар дьоннор биһиэхэ аппараакка үлэлии оһохтоохтор диэн. Уонна 37 сыллаах исписээлини бэйэтэ пленум диэҥҥэ выступайдаабыта. Бу биһиги испитигэр салайар органнарга, тэрилтэлэргэ Япония үспүөннэрэ, Америка, Англия, Франция үспүөннэрэ бааллар. Онон бу дьоҥҥо чыыска ыытын диэн НКВД-га соруйап эрбитэ. Вот. Билигинэн ККБ-лар. Вот. Уну инэннэр ити Егода бастаан хаалаабыт итинник улахан чисканы. Вот. Онно ол чиска буоллааны ыйылларынан дьэ ол урук үрүннэргэ сылдьыбыт, ким баай төрүттээх, священниктар, Улахан торговляҕа сылдьыбыт дьоннор. Чэ бу дьоннор Сэбиэскэй былааһы утара булуохтаахтар диэн туохтааннар ол дьэ тутан ыла-ыла хаайаннар билиннэрэллэр кырдьык да биһиги бу сэбиэскэй былааһы билээбэппит диэн улахан чииска барбыта. Ол иһин буоллаҕына кэлин бу Союз ыһыллыбытын кэннэ маны үөрэтиэххин диэннэр тусанан элбэх дьоннор элбэхтэ мунньахтааннар Билигин ити общество үлэлии сылдьар. Бу кэлин бу Путин специально уураах таһаттарда. Бу маннык комиссия хайан да баар буолуон наада. Бу комиссиялар миэстэтигэр үлэлиэхтээхтэр диэн. Бу комиссия буолла биһиэхэ саха эриттэн Гурия Сардана Михайловна баар. Как уполномоченный правам человека диэн тэрилтэ салайааччыта. Сылга биирдэ мунньахтыыллар. Фадеев диэн Путин туга көмөлөһөөччүтэ кэлэн батын истэн барантан Владимир Владимировичка бу комиссияҕа дьэ үлэлиирин дакылааттыыр буоллаа дии. Ол иһин буоллааны биһиэхэ Саха сиригэр специально эмиэ комиссия тэриллибитэ. Тарасенко правительство председателэ буола олорон ол дьаһалы таһаарбыта. Ити үс сыл анараа өттүгэр этэн туран дии. Ол таһааран бу комиссия сылга биирдэ иккитэ үлэлиир. Билигин халайааччыбыт Георгий Николаевич Михайлов төһө даҕаны бу билигин ыарахан кэмнэр буоттарын иһин хайаан даҕаны сылга иккитэ мунньахтыыбыт оннуттан бу үлэ-хамнас барарыгар сыал-сорук туруорунар буоллахпыт дии. Үйэтитии хайысхатыгар билигин туох үлэ бара турарый? Холобура, бэйэн тус кылаатын туһунан сырдаттаххына. Арай биирдэ Михаил Ефимович көмөлөһөөччүтэ Попов Сергей диэн киһи звонуу буолла дии. Дьэ Михаил Григорьевич, эйигин Михаил Ефимович интэриэһиргээтэ эн бу репрессия туһунан дьарыктаах дьарыгын туох докумуоннааххын аҕалан көрдөр диэтэ. Ону мин оччолорго наһаа элбэх материал суох этэ. Переменник кытыгын чугунаҕа сыллахха буолла дии. Ону сразу-ттан туохпун Бэйэм 60 страницаҕа ирендер репрессиятын баатын үөрэтэ сылдьар этим. Ону гынан ол материалбын уонна бу мээриялар конкурс ыыппыттара. Михаил Ефимович распоряжение таһаарбыт эбит 2001 сыллаахха. Ол иһин буоллаҕына элбэх коллективтар кыттаннар тоҕус туохтан конкурстан бу Иван Степанович Андросов киэнин осына үтүөрдүү гыммыттара. Бу мэҥэ өйдөбүнньүк буоллаҕа дии проега. Репрессиялар дьоннорго памятник дии. Уну миэстэтин Арсен Сергеевич дии туохха биэрдэрбитэ. Октябрьская улусса быһах сутуга Лермонтов улусса Таҥара аттыгар кыра перекрестокка миэстэлээх. Уланна миэстэ биэрбиттэрэ. Онтон арай кэлин тохтото ааспыттар, ону итиннэ уон түөрт араастаах дьиэ тута сылдьар биир армян киһитэ. Ол киһи көҥүл оһох киирдэ диэннэр ити тохтото ааспыттара. Ону гынан пока ити туохпут тохтоон турар. Аһаҕас турар эбит Аһаҕас турар, а так сиэрэ бэриллибитэ, ити конкурс ыытыллыбыта. Онтон мин оройуоннарынан бу оҥорбутум. Саха сириттэн примерно мин ааҕыынаттан 14 тыһыынча киһи диэн курдук тахсар. Улуустарынан оҥорбутум. 34 улуус барыттан репрессия баар. Бу репрессияҕа барыта анаан балыллан чыыска диэҥҥэ түбэспит дьоннор буоллаа дии. Онтон маны үөрэтэн бараммын ол интеллигенция диэн группанан билигин үөрэтэбин. Священниктэр диэн эмиэ үс сүүстэн тахха киһи эмиэ ыһымынан балылланнар кулаакка барбыттар. Бу билигин Саха сиригэр эмиэ репрессия түспүт учууталлары үөрэтэммит Петров Афанасий Афанасьевичтиин түөсүүчүк учууталга кинигэ таһаарарыбыт бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онуттан туохтуур буоллахха сылынан эмиэ оҥорбутум. Онуттан сылынан көрдөххө репрессия 1919 сылтан барбыт диэхпин сөп. Ону мин сылынан көрдөхпүнүттэн иһин Репрессияҕа ордук этэллэрин курдук 38-39 сылга күүстээх репрессия барбыта. Ону бу манна кэргэмминэ специально биир остуолга тэнитэ сылынан оҕолор таһаарбыппыт. Ону хан ити эппитим курдук 19 сылтан бу репрессия Ити 14 тыһыынча киһи очоҕуна ханнык сыллаахха ханнык сылга төһө киһи барбыта холуур миэхэ манна барыта сылдьаллар буолла дии. Бириэмэ баара буолла барытын кэпсиэхпин сөп этэ. Онон буллааныттан ити туох мээлэ туохтан ылбатахпыт тоҕо диэтэххэ 2003 уонна 2005 сылларга бу маннык кинигэ таххыбыта. Биһиги туохта ФСБ-ларбыт бу данный дебатын биэрбиттэрэ. Ону гинэн бу манна переменнэ алта тыһыынчаттан киһи курдук манна киирэн турар. Онтон була мин Москва үлэлэһэр уоттарым этэллэр энтэ хахаригар уосайынан 11 тыһыынча киһи репрессиялэммитэ диэн. Онтон мин буллааны уосайынан ол ити кэмнэргэ оһуоба кытайдар, кэриэйдэр кэлэннэр балданна алмааста көмүстээһэргэ үлэлээбиттэр эбит. Мин олору киллэрбэтээм испиэһэкпэр холобур. Мин испиэһэкпэр примерно сэттэ тыһыынчата таха киһи. Бу манна буллааны биэс аҥаар тыһыынча киһи баар диэхпин сөп. Уонна элбэх дьоннор Прибалтикаттан кэлбиттэрэ. Бары основном Хотор уонна Гусьянанан, Булуҥунан үлэлээбиттэрэ. Олор үс аҥаар тыһыынча киһи латыштар, эстоннар, литвалар. Ол олор как жители нашей республики киирбэттэр. Ол гынан баран манна сыл аайы бу алтынньы күнүгэр репрессия күнэ буолар. Ону мээрилэр тэрийэллэр. Ол тэрээһин урук сүрдээх күүскэ барар этэ. Сарсыарда 12 чааска Онньуска памятнигар бары комиссия дьоно уонна репрессилэммиттэр оҕолоро, сиэннэрэ кэлэллэр этэ. Онно торжественно миитин кэнниттэн аны өссө Саха театрыгар киирэн ахтыы күннэрэ буолаллар этэ. Ол иһин биһи республика досуена алтынньы күн бэлиэтиир диэхпин сөп. Михаил Егорович, онтон бу сыллар тухары ити докумуоннары иин хомуйсууга бу дьон аата-суола тугу үлэлии сылдьыбыта аһаҕас аһаҕас туохха баар этэ дуо? Уустук туох уустук баар этэ дуо холобура докумуон хомуйсуутугар? Онтон мин иннибинэ холобур бу перебытканыылаах Первыткина эһиэхэ манна үлэлээбитэ Валентина. Уйбаан Ушницкай, Иван Николаев ити күүскэ үлэлээбиттэрэ. Ол кэмнэргэ КГБ аһаҕас этэ. Ханнык барар материалы биэрэллэр этэ. Онтон кэлин ол айдаан таххан барбыта, тоҕо диэтэххэ барыта бу үҥсүүттэн, донос диэнинэн туохтаммыт дьыала эбит. Ол иһин буоллаҕына бу маны тохтото ааспыттар. Тоҕо диэххэ ол оҕол дьоннор сиэннэрэ игин билин бааллар буоллаа дии. Ол иһин билигин ити КГБ аркыба олох сабыылаах. Туокка ким эмэ бэйэтин аймаҕын лично холобур туруорсар буоллаҕына материал биэриэхтэн сөп. Онтон ким эмэ көдьөөтөхүнэ КГБлар или ФСБлар маннык ол материалы биэрэллэр уонна икки өттүн присепкан туттара иһэллэр. Атын страницаны иһэн арыттарбаттар. Ол да киһи кыратык көрүн сөп. Онтон мин үлэлиир кинигем осуна бу Олег Мазохин кинигэтэ репрессия сыыпырах документах диэн. 1918 биону сылга дылы. Вот. Бу кинигэнэн үлэлиибин. Бу манна буоллаҕына саха иһэриттэн 14 тыһыынча киһи ду киирэ сылдьар. Ону буолла саха иһэрэ 30 сылтан бүйөн сылга дылы отчуоттаан испит. Төһө киһини туппуттарын, төһө киһини хаайга ыыппыттарын. Вот. Онтон дьиҥинэ малаах эрийэ мин көрдөхпүнэ 19 сылтан хаҕламмыт. Ол аата 19 сылтан отукка дылы репрессиялэммит дьоннор бу сыыппар киирбэккэ сылдьар буолла дии. Ону бу холобур бу Нөрүнгүрүгэ ким диэн Александр Кошуков диэн киһи баар. Бу киһи буолла бэйэтэ эмиэ кыра группа тэринэн бу Нөрүнгүрү оройуонун кэрийэ сылдьар. Уонна үрдээх материал хомуйбута. Барыта бу диэки сылдьыбата. Онтон үрдээх үчүгэйдик тураллар эбит диэн бу туохтар урукку ГУЛАГка олорбут дьоннор туохтара. Барыта хатыылаах боруобалаханан кириллэн турар. Ол иһин Саха сиригэр Россиянан 13 оройуоҥҥа 103 маннык лааҕыр точкалара бааллар. Олору кэриэми биһиги үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Атта Халыманан буоллун, Өймөкөөнүнэн буоллун, Муоманан буоллун, Усуйаананан. Вот кэлин бу Кэмпэндээйигэ эмиэ хаайылаахтар кэлин үлэлии сылдьыбыттар эбит. Түөдүн үс түөдүн түөс сылга ГУЛАГ дьонноро диэн ол билиэҥҥэ түбэспит дьоннору итилаан туохтаабыттар. Ону биһи күүскэ үөрэтиэхтээх этибит. Вот. Ону билигин экспедиция үчүгдүк тэрийэ иликпит. Вот. Ону олу бу Александр Кушаков бу элбэх материалы сэнэн биэрдэ диэхпин баҕарабын. Уоннаттан улуустарга туох тэриллиэхтээми кэмсиилэр тэриллиэхтээхтэр. Ол кэмисиэлэр буоллаҕына эми бу мин оҕолбут испиэһэкпин кытта көрүннэр өссө эбэн биэрэн бараннар хас улуус аайы маннык бэлиэ туруохтаах. Холобур, бу биһи өрөспүүбүлүкэ гэнэ бу маннык буолар буоллаҕына, аны өссө улуустарга эмиэ тэриллиэхтээхтэр. Ону урук сурук ыытыллыбыта. Ол гынан Таатталар игин Намнар үлэлииллэр. Тааттаҕа да хаста да сылдьыбытым, онно үлэлиир дьону кытта көрсө сылдьыбытым. Таатталар эрдэттэн хаһыспыттара. Намҥа оскуола оҕолоро үлэлииллэр. Научнай чинчийэр үлэни ыыталлар буоллаҕа дии. Ол эһэлэрин, хос эһэлэрин туохтааннар хасыһаннар эмиэ оскуола оҕолоро үлэлииллэр уонна кыра брошюралары таһаараллар. Ону ол учительница пенсия баран баран ол оҕолору түмэн оҕондук билигин үлэ-хамнас ыыта сылдьар. Онон иһин миэстэтэ үлэ барар. Та күүстээх репрессия бу Хаҥалаһынан, бу Тааттанан, Намынаан булуталаабыта ону манна сыыппара көрдөххө холобур Таатта генигэр туох буоллаа дии примерно үс сүүстэн тахха киһи ону буоллаа Таатталар миэхэ этэллэр ээ миэхэ көрөс биһиэхэ тыһыынчанан киһи уссайынан хабыллыбыта диэн ону мин этэбин манна статья диэн баар бион ахсыс бион сэттис бион ахсыс статьялар Ол аата сууттанан бу кырдьык даҕаны норуот өстөөҕө диэн сууттаммыт буоллахтарына эрэ биһи кинилэри ааҕабыт. А так ыллахыттан элбэх буоллаа дии. Бу киһи оҕото, кэргэнэ, тыыстабырыта. Аны хаама куһаана диэн Бу норуот өстөөх буолбут дьону кытта кэпсэтии уһуктааххын. Ол кэпсэппиккин ким эрэ көрөн КГБ-ларга үҥсэн биэрдэҕинэ эн эмиэ соучастник буолбут курдук буолаҕын. Ол иһин ити репрессия барбыт дьон дьоннору холобур Ойуунускай да дьоно буоллун, Бараахап да дьонноро буоллун да сүрдээх ыарахан условия сылдьыбыттар. Ону биһиэннэрэ ити кыраахтыыларга түүн кэлэннэр ас игин биэрэллэр эбит. Бары бииргэ үлэлии сылдьыбыт дьоннор буоллаа дии. Ол иһин холобур норуот өстөө диэн буолбут киһини кытта кэпсэтэ бараан уох. Или утары иһэр буоллаҕына эн суолтан туораан биэрэхтээх. Баар кимҥэ көрөн бу тыллаан биэрэн сөп. Тыллаан биэрэн сөп. Ол иһин итиннигэ ыарахан кэмнэр кэлэн ааспыттара. Михаил Егорович, онтон бу эти репрессияны ааспыт биллэр-көстөр дьоммут да буоллун, уонна уопсайынан бу халыҥ испииһэктэн саха дьоһун үлэһит дьоно буоллаа дии. Үтүө ааттарын төнүннэрии бу барыта этэҥҥэ кэмигэр буолла дуо диэн. Эн үлэн ону Оттон субу дьыала холобур 1996 сыллаахха Хрущев 108 съезкэ бэйэтэ күүһүнэн выступайдаабыт уонна бу сымына балыллыбыт дьоннор дьыалаларын төннөрүөххэ диэн эппитэ. Вот. Коллишин Сталина диэн ааттаан выступайдаабыта. Ол иһин буоллаҕына бу биһи дьоннорбут дьэ урукку һымына балыллыбыт дьоннор төннөхтөрө дии. Хас ыһыан дьонноро туох биэрэннэр, документ биэрэннэр, левитация ыланнар үлэ-хамнас бара сылдьар. Ол гынан баран олох үчүгэйдик холобур барыта арылынна диэн этэр кыам суох. Тоҕо диэххэ ити отутус төрдүс биэн сылларга репрессиялэммит дьоннор олохтор үрдээх ыарахан этэ. Үлэҕэ ылбаттар, оҕолорун сүгүн үөрэттэрбэттэр. Онон дөссө олох эстэн хаалбыт семьялар эмиэ бааллар. Ол иһин бу дьыаланы биһи күүскэ үөрэтиэхтээхпит уонна тиэппитим курдук миэстэтигэр бэлиэлэр, өйдөбүнньүктэр туруохтаахтар. Бу историяны кыраайы үөрэтэр киһи буоларын быһыытынан, холобура бу репрессияны саҕалаабыт, бу өйдөбүлү киллэрбит дьону биһи хайдах ылыныахтаахпытый? Эн хайдах онно санаалааххыный? Бу маны именно краеведтар күүскэ хаһыахтаахтар. Онтон историктар мыллааны келе сугубо биирдии теманы ылан баран онон научнай үлэ көмүскээннэр кандидат буолаллар, доктор буолаллар. Мин быллааны основном үлэлиир докумуонум бу Алексеев Егор Егорович кинигэлэр кини үрдэ элбэх кинигэлэрдээх. Ол иһин бу бу доктор исторических наук вот кини үлэтэ үрдээх элбэх улахан уонна үрдээх чиэһинэйдик табытык хуруйа. Уонна чиэһинэйдик бу дьыала барыта суруллуохтаах. Эн тугу эмэ сыыстаххына син биир чахчыты син биир кимнээх хасыһыахтара буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны олох точнайдык биэрэ сатыахтааххын. Кими даҕаны холуннарбакка или кимиэхэ да ыалдьыбакка. Оннуттан бу именно биһи дьоннорбутун репрессиялээбиттэрин туһунан бу Көлүөрүнэ инник суруйбута. Бу Биһиолинскайбыт, Бараахаппыт, Аржаковпут игин тыгыста хайдах түбэспиттэрин, уонна күлүмнүүр хайдах туохтаабыттарын эмиэ репрессиялээбиттэрин бу тетя суруйбута. Онтон эн бэйэн санаан, эн бэйэн санаан. Репрессияны баар оҥорбут дьоҥҥо холобура. Баар оҥорбут диэн ол аата репрессияны туох диэххэ тэрийбит Онтон чистка диэн. Оннук. Холобур биһиспитигэр чиһинэ о дьоннор бааллар, икки рейдер бааллар диэн ол Сталин аттаа дии мартыйга. Онон бу дьонно хаһан баар испиттэн өрө туран бараннар хевескэ былааһы суулларыахтарын сөп диэн. Онон чистка тыгытын диэн. Ол ону буоллаҕына атыннык эргитэн таһараннар дьэ бу хевескэ былааһы утара дьону көрдөөннөр сексуактар диэн или туохтары дону суруйар дьоннору туохтууллар эдэр дьоннору этэллэр дьэ ол оройуоҥҥа тиийэҕин онно тиийэҥҥин бу маннык куһаҕан дьоннор бааллар үрүҥҥэ сылдьыбыт дьоннор бааллар баа дьоннор бааллар бу тугу эрэ утара балахтына биллэхинэ бу туохха милицияларга или туохтарга КГБларга урук сразу тыллаан истиэн Ону уоллаан ана хаҥа барбыт дьоннор оҕолор задание ылбыт курдук ханананнар дьэ ол тугу эмэ биллэхтээтинээгин дьэ сразу тыллары донос суруйаллар. Донос диэн доносынан бу пропаганда күүһэ. Ким эмэ үөҕүллүү буоллаҕына уол кини иэстэһэн бу киһи онну дьиэтэ диэма хымыынан донос суруйаллар кыгыбыларга или ким эрэ кытта этиспи булахтына эмиэ уол бу киһини мин түбэһиннэрэбин уонна дьиэтин быдьаалыам диэн баранна соседтарын да үҥсэн суруйаллар. Ол иһин бу сүрдээх туох дьыала ыарахан оҕус дьыала. Уонна кыгыбыларга түбэстин да кыгыбылар иһин үнтү кырбаан тураннар холобур ол биһи дьоннорбутун дьэкэ дьыктаа биһи сахалар группа тэринэн бараммыт бу өйө туран Японияҕа туох суохпутун баҕарбыппыт диэн Бу кимнээҕи Омуоһаптааҕы, Бараахаптааҕы барыларын инньэ диэн билиннэрэллэр. О сүбэ биэски халайааччыбытын. Ол иһин ити КГБ илиинитигэр НКВД-га түбэстин наҕаныттан этэргэ дылы норуот өстөөҕүбүн дэттэрэллэр хайаан даҕаны. Мин өрө тураары диэбин диэн. Михаил Егорович, бу холобура историяны үөрэтиигэ бу репрессия хайысхатын талыы, үөрэтии, чинчийии, олоххун анааһын бу дьигинэ туох буоллаа диэн судургута суох ураты хайысха. Ону бу маны талбыт киһи быһыытынан эн холобура бу салааҕа өссө туох ситэтэ суоҕуй? Ханнык хайысхаҕа биһи инники буолуохтаахпытый? Тугу көрүөхтээхпитий? Туох үлэни ыытыахтаахпытый? Эппитим курдук, миэстэтигэр нэһилиэк да буоллун, улуус центра да буоллун бииринэн бэлиэ туруохтаах буоллаа дии. Уонна бу маннык кэмнэр кэлэн ааспыттара диэн бу биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит, үлэһиттэрбит билиэхтээхтэр буоллаа дии. Мин билигин ол пенсионер киһи быһыытынан бу ааспыт олохпут интэриэһинэй эбит диэмин мин үөрэтэ сылдьар буоллаам дии. Ол Сталинтан саҕалаан бу билиҥҥэ дылы диэн бу Сталин кэмигэр сүрдээх улахан сана хамсааһыннар бардахтар дии. Бу чистка диэн ааттаан сүрдээх элбэх дьоннор. олохтору быһыннаҕа дии. Тэппитин курдук үс улахан чыысканы холоһебеска үскэ барар буолла. Бастаан Троска дьоннорун суох гыналлар, онтон ыланнар ким Бухарин дьоннорун суох гыналлар. Онтон аны Тухачевскайда аны армия дьоннорун элбэх киһини эмиэ чыыска оҕороннор эмиэ улаханнык сэрии буолун ыарахан дьылларга түһээриттах бүттүй. Ол сүүрээниэ барыта биһи дьоннон бүттүй эмиэ улаханнык чиска бардахтара дии. Ол барытаттан чиһинэйдик үөрэтиллиэхтээх. Урук сабылаах дьыала этэ буолла. Бу маны кимнээни үөрэппэт этэ буолла дии. Бу кэлин союз сыылырдык үөрэтэбит. Ол иһин дьоҥҥо тиэрдэ сатыахтаахпыт буолла дии. Махтал. Михаил Егорович, ыҥырыыбытын ылынан кэлэн бу бэйэн оттон үлэлэһэр хайысхан туһунан сырдаппыккар эйиэхэ махтал буоллун. Оннуттан кыраайы, дьон дьылҕатын чинчийиигэ, спорт салаатыгар түбүгүрүүгэ бэйэн бу сүҥкэн кылааттаах киһи буоларын быһыытынан биһиэхэ уонна үүнэр көлүөнэҕэ эн история кэрэһитэ буолаҕын. Онон айымньылаах айар-тутар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Илии тутуохпун баарым. Махтал. Аныгыскы биригэ көрсөххө диэри.